An kilwonga ni Oto Quinto. Onongo ngec mukene tung boti ma lubbe ki cik me kwaro Acholi. Aryane lac but pi gubedo nino amito ikonya ki miya ngec arya mogo manok. I Acholi con onongo ot yat bene pole peke ento dano obedo ka kwo. Wiye wiye kiwacca ni i Acholi ka peko tye kiyenyo tyen peko ci kinongo kit me yubo ci pol kare dano nongo ni cango. Man omiyo ayub mapol mapatpat i Acholi. I kine, onongo atye ka lego ni koyo imiya ngec. Daktar pa Acholi kare onongo tye kwene? Anga? Tutwalle madok i kom ka two opoto i gang, ngo ma Acholi timo? Daktar pa Acholi peke. Pe tye kaka mo ma kiwaco ni daktar pa Acholi tye. Pien ka aye ni agam ni daktar pa Acholi tye, onongo atye ki meno. I tekwaro pa Acholi, ka peko tye, nying peko-ni kicako pe gilwongo ni daktar. Nying peko-ni kicako pien gin ma kelo peko i Acholi, Acholi tye. Gin ma kelo peko i Acholi en ni kwer mogo ka in pe icobo kwer pa kwarowa kelo peko. Ci Acholi ngeyo ni a Ngo marac i doggolawa-ni? Gin ma pire tek bot Acholi, Acholi ngeyo ni kwer me ayweya kelo apoya. Acholi ngeyo. Ayweya pe ot yat, ayweya bene pe daktar. Ayweya tye tipo pa kwaro doggola moni-ni. Pole man obedo doggola abiro, dog kaka ma dano tye iye abiro. Nongo laco ca ma en aye ayweya-ni nongo onywalo co abiro nyo abicel. Ci kipenyo ayweya ngo marac ma peko tye ka bino i gang. Ma nyuto actually ngeyo gin ma kelo peko i komgi en aye kwer mapatpat dok bene kwer pa Acholi pe rwatte ki pa kaka mukene. Kwer pa Lagwaro pe rwatte ki mewa, kwer pa Madi goni pe rwatte ki mewa, kwer pa Baganda bene pe rwatte ki mewa. Myero walok macalo African nyo Ugandans. Kwer eni wan weng wagico kwer mapat aye. En kwer eno mapatpat-ti ka in pe ikwero itimo calo ceremony i mwaka acel kicel kelo peko, peko me two. Twone bene bino lumuku pe bino i kom ngat acel keken ci kitweyo aa anen calo aduce ayweya anen calo kenya dong ayweya ni en aye ngo kwaro mungwero dog gang abiro wek kong abol i kom ogili ma tye omiyo anyima ogili En aye ayweya pa jo me anyima. An example. Kit ma ogile owoto kwede, otuc kwede ki tung Sudan kuca-ni, kiwaco wan oa ki Sudan ento wan pe waa ki Sudan. Ka ka inongo ni wun Sudan oa wun tye kany oa ki kwene oa ki tung Egypt. Egypt wun mubedo kany oa ki kwene oa ki tung Syria. Syria wun oa ki kwene oa ki tung Jerusalem. Ot pa Abraham. Wan luo waa ki ot pa Abraham. Wan luo waa ki ot pa Abraham. Bot dako ma gilwongo nyinge ni Ketura. Kadi ka wan pe dong watiyo ki nying Abraim, wan wangeyo ni kwarowa me abiro tye kany. En aye ogile ki pi omiyo anyuma. Pien akoni alwongo ni lagoro. Dano mapol niang lagoro ni ngo. Ento ayweya pa jo me anyima tye abiro. Abicel en laco ma latin kayone kilwongo ni Kanyum. Kaka mo pe gwe mo kilwongo ni Kanyum. Tye. En mo latin ka i Bukili. Ki yo i gong got lodipat murugo en laco ni. Lwak iloko ni got Ogili. Ento got eni kilwongo ni lodipat murugo. Eh, nying mor bwote pud awinyo wa tyen. Eh, en aye kiyiko Ogili ci dong olokke ni got Ogili. Ma kanyum Ka wod ma tye kunu kono pa lwogi mo bene nye lwo mo nye gwaragi tye kunu gicito ka lega kunu bot ogili ni ogili gin marac wang ceng tye otelo wan odek gin ata ayweya ka icito iye ki dange bot ogili wek ocwal lok bot jok ma tye i yamo ki jok ma tye i polo wan walworo Lubanga ni jok Wan pe walweny Lubanga, Lubanga mo leb onyoro. Wacito ka kok ki nying jok ma tye i polo, jok ma tye i yamo, ki in kwarowa ogili, in bene ite tipo. In bene ite tipo. Cwal kowa bot jok ma tye i yamo, in jok ma piny ene in kwarowa, cit wutore ki jok ma tye i yamo, cit bot Lubanga, ni ceng in ma tye i duc ki tung nyako-ni, paka icito ka poto wang ceng otero ci otero, otero mabor, gibino dong piny, git cot git ruwo gin aye gimito. Mono aye lega pa Acholi. Ee, kwer pa Acholi me gengo burdens mo keken, two mo keken, kono anyoo, kono two ngo, kono, kono, kono egini weng, wa gini weng i dano nino acel keken, pe i dano nino aryo. En ma kong i dano tye ka to ki korona weng, i dano nino acel keken. Pien pe mewa. Kadi dong gitim ngo, wang ma dong kigato gin oa oa ki kwene doko wang ceng konywa. Manyo ni, wan waworo ceng ki tyen lok ma Lubanga owaco ma wawor me kwanyo peko mo keken ma donyo, kono peko me mony, kono peko me two. Wang ceng konywa, wang ceng otero, ci otero mabor ki dongo pire dong piny. Ka ikwanyo pobo, igoyo ngom, yot kom, ci yot kom. Ka nywal ci nywal, dano nywal. En kit ma acwalo kop kwede, pe daktar. Icito ite ayweya. Icito ite ayweya. Ayweya ene your ancestor. Ayweya ene your family tree. Ci kitimo nano. Dok mere adok o cen kong ni ka awaco bene ayweya ene timo. Ma nyuto Lubanga ma ene timo. Bene pe ocakke nino dodo ma in pe ingeyo dok bene pe bitum itye iye. Itye iye ni jok pe ocakke dok bene pe bitum. Acwiny inge ni jok koma dong omaro in, jok koma dong dag in pi gin ma itimo, pien jok pe mito gin marac. Itye ka neno wene? Jok koma dong omaro in pi gin maber ma itimo, ci jok koma bene mari. Ento ka itimo gin marac, jok koma kweri. Ma nyuto acwiny inge ni wel dano ma tye i wi lobo en aye wel Lubanga. Acwiny inge ni ka ka acwiny ye ni jok tye i cwiny ngat acel acel. Ma an pe aromo waco bene ni jok pe i cwinyi, keken ni in pe ingeyo ni jok myero obed i cwinyi. In pe ingeyo ni jok myero obed i cwinyi. Eni bene pe ingeyo ni jok myero obed i cwinye. Kabedo pa jok tye i cwiny ngat acel acel. Yeah. Kabedo pa jok tye i cwiny ngat acel acel. Ma nyuto Kiro ka gin ingeyo ni jok koma tye. Rubana Jok koma, munyoro wai Rubana, loloko waci ka tonde wange. Swahili lwongo ni Mungu, Muno lwongo ni God, Italian lwongo ni Deo. Ite anene wai. Kono jo lwongo ni Akuc, Lugwa lwongo ni Adro, Kagwa lwongo ni Ngum, wan lwongo ni Jok. Pingo kono niang bino kwero wan pe walwongo ni Jok kun en aye Almighty God ma mewa? Pingo kono niang okwero? Gidag lwor pingo? An ani jo-nu bino ki tyen lok ma gidag lwor, tyen lok man pingo? Ka gin guye ni kono jo olwongo ni Akuc, luloka olwongo ni Katonda, Bunyo olwongo ni Rubanga, Kakwa olwongo ni Ngunu, kono jo olwongo ni Akuc, Swahili lwongo ni Mungu, Muno lwongo ni God, Italian lwongo ni Deo. Gideg wan pe walwongo ni jok pingo? Ci dong dano ocweyi ni inywal ipong lobo ilwong ni jok, kideg an pe alwong pingo? Itye ka niang lok eni? Kideg ni an pe alwong ni jok pingo? Alwong ni Rubanga pingo? Kun en ka ilwongo ni Rubanga konyo munyoro. Ka alwongo ni jok, cut gamo tin mere pe gamo tine. Dok lega pa, pa jok kilego nino acel i mwaka acel. Lacaki pa mwaka nyo loro mwaka. Pe jwi. Cik pa cwiny waco bene pe ituk ki nying jok ata ata. Pe ituk ki nying jo. Pe ilwong nying atata. Pe ituk kwede. Ento ye ni en tye i cwinyi. Nge ni en ma en tye i cwinyi ni, lok ma in ilongo, leg en wek omiyi lok mabeco. Ci bene wemiyi lok mabeco. An ma atye ka lok kobedi ca-ni, lacwec oye ni alok kedi. Dok bene alego en wek awor wek awac bote ni, 'Miya kong tam waco ningo? Wek apeny lacwec, miya tam ango myero awac boti? Myero omiya tam mabeco. Lok pa Lubanga tye i dog ngat acel acel. Leb eni me dwalo lok pa Lubanga wek okatti, en tye i cwinyi, ka donyo i brain, ka bino i sound box, mono kit ma Lubanga ocweyo ki dano. In dong wan pe watye ki Lubanga mo pingo? Man Baibul kono niya, Wek in icit ka peny ni daktar, ot yat pa cwiny, ot yat pa cwiny pe bene. Ot yat pa cwiny peke. Ati niang maber adada. Ot yat pa cwiny peke. Ento yat tye bot acwiny ma in ileko aleka. Ma ka to mo obino i gang moni kuno ca-ni ma pat ki ayweya, ci lek moni bino i wi ngat acel ni ci kwany pwonyi ki wang lek tweri i te bunga wa i put yat ci mi ngat woko kwo. In a laling bene ki wang lek kunu ca-ni icito odiko cito icito iput imiyo ngat aa ka mane mono yat. Inongo yat bene tye kunu. Eh, nongo yat eno i te yat moni ma iwaco ni ma inongo kunu ka idog kunu idog kunu. Man gin ma onongo acwalo timo. Ci gilwongo ni yat mucango ngadi Tye bot ngati, ento pe daktar. Ento yat tye ka tic wa tin. Ce mo yene kwiny, imat yat acwele po ki limi, imat ngati imat yat acwele po ki dongo ki bada. Mono bada gang weng. Yat no kadi bed tye, pe obe konyi pien in iweko ayweka. Pe tye ka timo ayweka, tye aniang. Cako konyi nining? Kun lek eni gwok through ayweka. Ibolo ayweka pe tye ka tic kwede yat konyo nining? Gin ma wan odong kwede ma romo konyowa en aye agat. Agat en aye cito bot ogili nyo cito bot tong yelo ki bot namo kora nyo cito bot layita ki omiya pa cwa nyo cito bot akwang ki paimol nyo cito bot amyel nyo cito bot lapono ki adila en aye kilwongo ni agat. En ma kwane weng mono nying dano. Ka icito rom ni kere kalet, ibino kany kiteng kilwongo ni latok. Eni kabedo pa jo kiteng gilego iye. Kiteng gilego kenyo. Mayo piny tye ki dog gang abiro. Dog gang me acel en aye bura ki lego i camyona. Nongo gilwongo aywea pa jo me bura. Cito gang bicop ocola gilwongo ni pomony cogo. Icito i okol kilwongo ni kilango ki bol kidi. Ibino i gang kal pa rwode kilwongo ni wil odongo. Tye ka neno? Icito i wi oduny i kom got kilwongo ni culi. Culi. Ci eni gilwongo ni ayweya pa jo malo piny ki gin abicel nyo abiro. Ka gimito torogi kacel gilwongo ni langol ojore. Doggola abiro na weng ka piro kot kit ma to tye ka bino kwede i kom dano. Dok i kare macon ka wun wuto to dobo, kwerowu to to dobo. Ka oto to amoda ici, wun bene kwerowu to to amoda ici. Ka oto to cado, kwerowu bene to, wun bene oto to cado. En weko gipido kot lyel tutwal-li, ngo mukelo to eni kany ma kun tone pe naka ka moni. Wutye ka niang? Ka dok oto to nyodo, nongo gingeyo ni jo kare gito gito nyodo. Wutye ka niang? Atye niang maber. Wan ma to to dobo, mubolo. Tye ka neno kote pe. Kote pe. Ento ka to, two mukene okelo to. En okot cung kenyo calo got lagweng ma twiko bedo ki dero. Pane obino bino ma ci lawa ya kya kya cara o cen pe wini nyuma pe nye te kwaro. Mane wa kya wa cara o yilu. Ni malo pe. Ni wini nyuma ka timo kan. In ga pane cara lwa yilu. Ino to mo ne o okay. So ria moro cero tok bolo lworo. An na wa yino pe. No bino ke twi nyuma cero nyuma sana na go jira mi na go jira pa go yilu. Ka in mero cit ka winyo lum in to mo dong okeyo ti go dega. Ci otere i ot ci obedo anywaya. Dano pe ngeyo tekwaro. Ento ma icoko en tye ongeyo. Ocako wai dong cito i lum gwok gito bolo gito in pe nga? Yeah. In ibedo laging me mako cal but cwiny acwer i kom dano dano obalo. Ka dong iwek in ibed free ka mako cal kono obedo wonderful. Pe rwedi bene opwoyo. Ma obino keny. Ento dano obalo mo. So kadi ka in imako in pe obedo yom. An aneno pe bene aromo coko ne. Ya gire pe obedo yom kakare. Aneno kit canne kwede. In myero imak kom bwola, in dong ingedde angeda. Jo eni abal gari oumo weng wek pe imak calo ibango ki apanga. Ci tekwaro pa Acholi daktar pe. Kingeyo o apoya nongo ayweya. Kingeyo o An atye niang kenyo maber adada. abar wici nongo gin moni tye, nongo kulu nyo gin moni. Neno. En ma gilwongo ni jok ajwaka-ni, ajwaka Icrael, ki kwo pa dano, ma mono lwongo ni laprofeta, laprofeta Jeremia, laprofeta Elia, mono wa lwongo ajwaka wa mono. Wan walwongo ni ajoka, pe gilwongo ni ajwaka. Guloko spelling me anywar just me nyobo wi, gilwongo ni ajoka. Ajoka te dong latic pa jok. Te alare weng. Mono bino nongo latic pa jok tye. Jok te loko ni Lubanga ma tye i polo. En ocwalo ngat eni to protect the clan. Ci omiyo dako mo tipo odonyo i kome wek inek dyel macol, igo bul, joko myel, cango dano. Ka pe inywalo gicalo bot ajwaka. Wek inong ni ngo tye ka neki kicalo bot ajwaka. Ci ajwaka i kulu aye tye ka lweny. Wun wunywalo latin mo ma tye ma tye i kulu. Okay, wek adok cen ni wan acel watye ki tipo abic. The spirits ma Lubanga omiyo tye abic. En Lubanga bene tye i kine. Ma nyeni ka gilwongo ni joke, en spirit ma en tye the highest. Ma aryo gilwongo ni gemo. Gemo also is spirit. Tye anene we. Ma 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 joke omiyo wek ka in idaa ki dako ni ceng pe onong lok ki cwinyi. Dako ni myero tim reconciliation no. Ceng pe onong lok ki cwinyi. Tek idaa ki dako ni. Otele wun kumeno pe wek co opor onong lok ki cwinyi. And the spirit eno gilwongo ni gemo. Ka wun wubedo ka telle i kinwu i dog kaka acel eni, kelo two ma tye uniform. Two ma bino lumuku ci iwaco aa man gemo. Ti coko dano weng dano cako ngolo lai kweyo. Keto kweyo dok teng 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 kiniga keto. Onyo ka calo wada wan keni kikwanyo ngo kibolo i pii, kikwanyo cuk bene kibolo. An akwanyo cuk bene wan ceng cet ki col cwinya. Ka dok akwanyo ngo Wadong ki cwiny maleng, ngo otangi, ngolo i cwinyi, ngolo i cwinya, loko tum, cako moto ceng, moto ceng, loko tum, pe ceng opoto nono. Ka pe itimo eno ni kelo gemo. Manyo timo ma acel gilwongo ni jok, ene Almighty God. En okelo gemo wek cwiny obed maleng, pien cwiny tye ka bedo pa Lubanga. Iniang? Cwiny tye ka bedo pa Lubanga. En wek pe wek ceng opoto nono dok tye i cwinyi, pien ibalo Lubanga ki cwinyi, ibalo jok ki cwinyi. Ma nyen ka cwinyi col jok myero oa ki aniang. Myero ikwany cuk bino ca ni wang ceng cet kede ka akwany ngolo cwinyi ka wacako motte ka wamato pii ci otum loko tum mo. Ngolo pii cwinyi in ingolo cwinya loko tum mo. Pien en mito ni cwinyi obed maleng. Ma nyen ka in oro maki cwinyi bene loko lok macilo cilo keken en dong pe. En gilwongo ni in lajok. Anti jok ngat ma lwenyo i kom jok. Tye aniang. Dong cwiny macol aye bino i komi. Ma nyuto ni wan kome wape bot jok. Okoro neno ryemo wan dong bot jok, eh? Watye ite col cwiny keken. Myero waye. An bene kome tye i piny macol, in bene itye i piny macol, en bene tye. Wan weng watye i piny macol. Oweko to tye ka tyeko wan ata. Pien wape bot jok. Tye ka neno. Onyo dwe acel en aye jok, me aryo jok, me adek en aye ayweya, man adek ot. Man Lubanga bene omiyo. Me angwen en aye cen. Pe icwer cwiny omero, pe icwer cwiny mamani, pe icwer cwiny doni, pe icwer cwiny cwari. Lokke doko lacen. Tipone dok ka lweny. Ento tipo pa dano muto tye dwong ata ma bedo i abila. Kara me nyuto bot how abila look like. Tye i ot kany. Ka apwoyo dano myero dano onen abila bene tye i ot kany. The 3 stones. En aye two pa kwaro bedo iye. Ento ayweya tipone bedo kwede i kom got. Abila pa doggola abiro ni abila bene tye kenyo. Ot pa Kanyum, pud awaco bot omiyo anyuma. Ki bot agwec abila pa jo bubura tye, bedo i ot pa nga? Pa laco ma gilwongo ni laco madit ma bura nywalo ma nyinge Nyo, nyo bot. Ka ma aryo obedo nyo, ma adek obedo lweny, ma angwen obedo luka, en aye wanne. Ki latin latin ma nyako ma gilwongo ni anyuma, ki lwor, myero bura tye ki doggola abiro. I doggola abiro-ni ka itimo aywer tum, kibino atimo abila madit. Pa bot. Ka itimo tum ocoko bubwora abicel weng ka dong icito i ot pa nyo dong iket doggola weng. Ma nyuto ni ki lakaka acel acel ki ladoggola acel acel tye ki abila ma buko iye dako ne ka kiketo nyako bulu bene kikwero ki kenyo wek obed dano ma wiye tiyo ka gipe timo abila apoya kelo lweny i gang mar bedo pe. En i kom abila anyway tye ngo tye jami abila me mar bene tye. Ma gilwongo ni yubo i gwara matar. Wan acel wakwo ki rituals. Labongo rituals koko ni pe oboto ba. Gin mono gikwo ki gin moni ma gin gingeyo gwok atwere mo ngo. Opoko bot dano acel acel gwok megi. Gin ango robo bada otingo megi okelo bot kany. Onyobo oko wek wan odong i to. Ento gin gitye ka gwoko megi ba. Sunday ma megi ni gin gigwoko. Wan wan watiyo ki Sam me kwanyo the burdens mo keken ma tye i komwa. Wan ceng tero jo tero mabor. Gin onyo wan watye ka lego Sunday pa cwa adagi. Wacito mere ka lego pi mono. Eni pe mewa. Ot lega ni bene pe pa kwarowa. Megi. Ento ka icito Jerusalem, an acito kwo i 1980, pe inongo ot lega. Jo ni tye mucilam. Arabic. Wan bene wan watye Arabic i Jerusalem. Tye anena. Ci dong icwo wan dong watye i Western Wall. Ma nyuto wan watye opii pa Western Wall. Aloka tye ni wan watye opii pa Western Wall. Okay. Catholics are for Romance culture. Ma dong ilwe tekwaro. Wek inge ni an angeyo tekwaro pa dano. Ka dong an alwongo ni an Katolic, Catholics are for Romance culture. No culture for Romance. Gutore ki kwin. Lobo madit ma loyo Western world en aye kwin gire papa. Me winyo Protestant why I believe in Catholic Church. Ce ma twere mano. Pingo gin tye ka believe in Catholic in the Catholic Church? Ento gilwongo ni New Testament ki botgi. Tye ka niang lok eni? Ki bot Queen. Queen tye ki gange madit nyo King tye ki gange madit ma en loyo British. Ento Papa gang kale dok tye wa i Milan. Kal pa Romans, gang kal pa Italy tye wa i Milan. Ento gang kal madit ma gilwongo ni New Testament pi gin ni en aye Roman ma tye kilomita abicel keken. 6 miles square calo kany dore kany oryang kany pa jemo kany pa moo pii mo gang kal apar wiye kono me bwolo Africans wek ka ocito kor tua kinongo ni Romans en aye dong gang kal madit never jo tic bene Milano ento akelli ka bwolo Africans Altai tye pyerangwen i gang ka ma kiyubo me Petero. In icako believing in one church nining kun in dok Petero pingo kelo ker ker pa Yecu Kricito i gange? Man dong lok ada. Tekwaro. Ngat kede obale kede. Ngo ma watimo wan wabolo abila ni? Wabolo abila pien ni Judea they were gin gin Roman aye liberating gin. Kan British aye liberating. Ci inywalo Kricito i cing Romans. Itye ka niang lok eni? Guket ka ka liberating dano kun gin gin gitye under one umbrella. Itye ka nene? Gin gitye under one umbrella. Ento gin dok obedo ka liberating wan. Mun weng ducu weng pe weng nyo eni weng tekwaro. Pien myero awaci pien en obalo tekwaro. Ka onongo gin pe gubin nongo tekwaro pe balle. Ka onongo gin pe gubin nongo lagol tone bene peke. Aloko lok ada. Ka onongo gin pe gubin ka liberating wan nongo gitone pe. Kobedi an dong aloko nono amege gito nongo bene pe gidwoko tekwaro. Aye bene ento aloko amege gito. And that's why akur i ot kany wang aloko. Ma dano okene dok pud bino bene ka iye ci dano bino pud wang aloko. Wek ka in ibedo i lobo in inge i komi an anga ngo atye ka timme. Pingo pe awinye ki dakona? Pingo mon wigi keto ata? Pingo lutinona ma an anywalo gibangi ata? Abila ma mono buto. Tana, abila balo gang o. Were bene tye. Obalo gang oye wa abila tye obalo paco weng. Oketo paco teng teng abila ma balo gang oye. Abila lanya ye, abila lanya. Obalo gang oye, abila tye oketo paco ba. Obalo paco kwici kwici abila ma balo gang oye. In an awero. Abila tek in pe yubo balo gang o, gang pe bedo atir, gang pe cung, gang bedo gaka gaka. Woo keken, daa keken, mar pe. Pien i kom abila acel-li ma mar bene tye iye keken, ka pe wutimo, mar pe i kinwu. Ma nyuto Lubanga pe botwa, wan wape ki jok. Wek ibed ki jok, idwok abila cen. Wek ibed ki jok, imiya yweka. Myero ibed ki jok, pe idag i kulu. Pien kulu bene tye ngat mo kinywalo ma pe ma kome pe yot, ka odok i kulu, en bene dok tye ni pe myero kidag i kulu pien en tye kunu. Jami abic-ci weng ma myero ijoki konyo wan, gengo konyo wan. Aywer bene konyo wan. Cen myero igwokke pe icwer cwiny dano wek tipo-ni okony in. Ento ka in icwero cwinyi oto, pye i lum doko adwi ma bedo ka rwenyo i kaka. Bino cobo dano two nino acel mo coyo ni malaria plus one mono en lacen. Teko mo ma bino cobo i kome ineke mono en lacen. Itye ka niang? Ci dong wabiyubo awene lutinna. Lwaki lok ma loko ni wabiyubo awene. Ci pe kwo. Pien in ki tung ka ocaca omego ti in imito but omego okwero. Pien abila ka itimo myero obed under one leb acel. Ka dong in icito inongo eni ka twele eni ci imedde moro kede B and C what what. Ci dong yubbe nining? Me kit mo succeed in that plan. Yubbe nining kun myero obed dwan acel macalo lutino pa kwaro. Obino nywalo lutino abicel eni tye moro kede eni tye cabit codom eni kono bona gen eni kono kabedo um. Kit mo po divide and rule. You are ruling one. Mano pe yot. Ka lacwec oye, dong cwiny dano cobo iyubbe. Ento ka in pe ingeyo lacwec tye i cwinyi dong yubbe kong. Pien lacwec myero okwil bot ni lok pa dano tye lok maber. Lok ma awaco bene pe iye, ento kong ilwodi ni lacwec in itye kwede. An pe aye lok pa dano. Kong in dong icwiny akwil atim ma, ci bene wacci ni odok ayub abila, ayub ayuba. Icako believing, pe iye ki lokani. Ento dano myero guwiny lokani ni gin ma pire tek pi kwo pa dano. An pe ayubo i kom wele mo, amito African continent, amito Ugandans, amito Acholi macalo kare obed maber. Neno. Gin mukelo lok eni kong weng pien acito i Roma anongo Katoli pe kun ceme pe wa buk bene peke. Ot lega pa Katoli ka tye nongo tye macalo sample dano onen ni yang Roma obedo kenyo. Toro ma gucito i China kuca cani gin gin alita ni me cito lega ni lego ngo ni pe kelo cal pa Wudo Akino. In ikwanyo cal pa cwar deni iwoto kwede ya. Jo ogili kwanyo cal pa cal pa ogili giketo kenyo. Kadi ka pe gicweyo cal pa ogili kelo nongo nen kwede lege ni ogili konya. An acito ni cam nyo konya an kono dako bo yamo. Aa wun wuyamo lapiyo konya. Acito ka nyo leg kama in ia ki iye. Roma mito waleg pi gin, waleg ki botgi. Luka ma gilwongo ni Luka mono obedo kulu ma tye i Roma. Gucako pe konyo gin, pe me konyo an. An acako nyiyo ogili pien ogili onywalo omiya pa cwara, omiya anyima. Lutino eni weng myero obed ogili lwor kono ma keken myero gidagi. Ci in icako kwo ni kun tubo ogili myero okony in. Tye aniang lok eni? Atye niang. Ma nyeri ka dong an bedo awot tubo ogili daktar pe konyo daktar. Yat eni yat ngo ma ikelo botwa ni wan wa pe wangeyo. Gwok ilego cogo gwok mo ni wan wan. Man ki lok lok ada. An pe atye ka pwonyo ni wulweny, ento amito ni wunge ka ma wua ki iye. Ineno? Wan waye development ma wan okelo, waye building eni ma okelo, schools wan waye. Ento what about my ancestor? Iyelo wa pingo? Gin ape kiweko alwongo Lubanga ni jok, kun leb lwongo lwongo Lubanga ni jok. Me agikka kany an cwinya cwer i kom muni me ryemo wan ki bot jok. Aromo bene agikka kany. Tye pa iya me tate acel aryo. Abila kiyubo nene. Kare ori mak calo bino jot. Abila dong tye kwaro ma eno wek mo dong kwaro ma care ki lwongo aywer muwoto awota tingo the spirit of our family tree ka ma wan oa ki iye. Lukwaro wa cani ka mubino ki wede mubino kany en gilwongo ni abila ni. Tye awinyo man. Ma yene bura macalo kakana. Wonne kilwongo ni Oliko Kii, Kii i kom got Agoro. Ka obino nongo obedo en lutino mo gilwongo ni Bolo oto i kom got malo piny. Onongo gilwongo ni Lutoli Muru Pwod Okelia. Ka ma dong kitimo gin gilwongo ni got malo piny. Ka neno ma bene giromo tomo ywera kunu. Ka nying Lutolimi pud tye wa tyen ma. Eh, neno Lutoli Muru Pwod Okelia ma mwodo bene. Got mucamo nongo lirem. Got ma lapene. Omwodo. Ene kwayowa weng tye kenya. Weng guto gitye ka mono miyo onongo guto giyoko dong kenya. Ka okwanyo awobe ne giketo piny. Tye ka neno wa. Awobe ne gubino ki yat, abir gikwanyo yat ringo kwede, yat acel kikopo. Nyo kidi tingo ringo kwede, te bino ikobo dong bino kama tye. Mono aye kit ma abila nongo kwede. Dok abila pire tek pi kwo pa dano kitimo kicel i mwaka acel. Kitimo kicel i mwaka acel en abila. Me miyo sacrifice bot kwarwa. Kwar me dog gang man kene awaco ni bot nyo lweny oruka anyima okal kono luwoni. Dong kitimo abila kicel mwaka acel wek okel mon mabeco. The, the spirit of our system en aye cito ka omo mon mabeco ki gang matek bene pe gang baba. Tic pa abila en me leko mon mabeco okele i paco. Latin nyako ma in ikelo labongo twero pa abila. Latin nyako ma in ikelo. Tye anene. Oweko gubedo pe ni nyobbe mon pe woro min co, co bene pe woro min min mon ko gin ango gin pe abila pe. Abila en aye coko ryeko kede i wi dako man obedo ka pito kici, ka pito mare, ka pito kware, ka dong jami dong i cinge, ka en dong medde ki pitone, ka dong kelo wode, ka dong wode dong donyo i cinge. Nongo tic pa abila eno. Pe tye dako mo ma kwero pa cware kare cale. Pe tye dako mo ma dar ki cware. Pe tye dako mo ma en aye waco mo co ma co ne goyo mon ni kigoyi ne bada. Ma lok ada. Ka co pe tye ki twero me kwanyo doo me goyo dako kaka kilwongo ni dako kaka. Kong gilaro ki lok ki daki wan ka gilwongo woru. Ka lok oloyo ci wa in nego ca ba nero. Lok mon mon me tiyo matek i mitigi. Neno, en ma mon tiyo matek-ki, i miti pa dako tek in dako nge ni gingeyo bene ni responsibility me gang weng tye i wigi. Gingeyo ni lengo pa ot tye i ganggi. Gingeyo ni mono i kom en cam pe myero otum ki dero mo twero pa mon. Ringo ma laco kede ki lum myero giket gicam ki kore ki kore. Mo twero pa mon. Twero pa mon dit i kare calo loyo ma kombeddi. Ngat kata bino kete i gang. In iromo kwanyo dako ni ipo kwede tung pa to ki acane, meri bene pe ngeyo. Ento kit kwo obedo meno. Pe bene icalo gang meno. Ento nyuto ka leng ni itye ki dako abila ba dok. Tic pa abila me keto ata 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 ma awero kombeddi ni. Abila ticce me guro mon mabeco, ma pito kaka, ma pito kic, pito lutino ma anyira, pito marine, meno tic pa abila. Ka peke en gang ket kine. Lok ma aloko aloko lok ada otim ber wun kaka na wuwiny lok eni aloko lok ada pe aloko me yubo ganga. Amaro kakana. Amaro kakana latinna. Amaro kakana. Wek an anongo ni gidok abila cen ka dok. Ento mono okel tye wiye. Ni dok cen. Pien ka dong ngat mo waco ni no tum dong obalo. In dong ia ki kwene? Ne waco ni no. Ka bot Kampala in ineko bot oloka. Oloka wa bino pa oloka pe oto wa kombeddi. Kadi ka bed lukwo dwong i street, mono dong tye i town council nyo i city. Oloka gwoko tekwaro ma dong kene bene pe. Nen calo kwo bene pe bal bot oloka because it is their culture. Ento wan pe tye ali cik pa cwiny. O ma o ma acel pa kwarwa pe tye ali ali myero giwinyo. Apiyo ogeyo abila. Cik pa kwarwa. Me acel, latin acwali pe otingo alii, alii myero giwinyo. Ka in itingo alii, alii eni gin ango? Yeto ngat moni labongo tero ma pe odak kene. Cayo ngat moni, yeto min dano, yeto dako pa ngat moni, itingo alii dong. Pien kare ca acwali lweny pi mon, icono dako moni itingo alii. Ikwalo kwo itimo kuru, pe ikwal kuru. Ikwalo tong wat ma nyeke, iketo icamo latin ma nyeke ocamo mono dong bur kiro. Cik pa Acholi, Acholi olony ki cik ma gwoko kaki. Ma nyen me acel pe tye aling, ka ibedo lakwor, pe itimo kiro dong. Ibedo lagoba ibiwoto ki bad dano. Ka iloko lok goba i kom dakoni ce in ineko dakoni, dakoni ka oto inguno bade dong inguta. Threat. Abe woto kwede paka wang otop dong. ocobo man abuto kwede kacel pien itimo goba weko tin laco oneko dakone itimo goba weko tin laco oneko minne pe ibedo lagoba biwoto ki bad dano tye ka winyo ngo? Tye winyo. Me acel pe iting alii pe ikwal kwo itimo buru ma kelo to i kom lutino ma i gang pe nongo ludongo dong ilwenyo ki Ma nyuto acel pe iting alii aryo pe ikwal kwo Pe ikwal kwo, pe ilok lok goba, pe imed dako pa lawoti, pe idony i ot pa lawoti itimo lukiro icwalo to. Ci dong to ma tye ka neko co kodi weng dano pe ngeyo. To ma tye ka neko mon kodi weng dano bene pe ngeyo. Eni weng cal lanyut me to teke itimo gin ma tye. Ci pole pe apira wani wiya owil ni tye acoya ma tye i bot mo cik pa kwaro tye bene kore amiyo bene omako cate. Tye maber adada. Weng tye maber rwate cik ma rwate maber adada. Kombeddi bene myero akwany cik eni akel dok botwu en kono lek ango? Wone nyo olum mere i ngeye. Iwinjo? Kadi ka bene wun wujuko wutam lok ma awaco botwu. Lagoro mine wone gilwongo ni olum mere i ngeye. Olum mere i ngeye obedo wod pa cua. Cua-ni wek ki Arabo gilwongo ni Yucua. Ma omuno waya wek wan pe ongeyo. Cua en omin luo. En aye iwi. Ma nyo omin won kwaro nyinge Cua, Yucua. En cua ni cua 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 owa kany. Icako nying kwaro. Cua ca. Ehe cua. En gilwongo ni cua got recently ni oa wa Jerusalem. Gana. Gin dagi wan pe ongeyo giwaco ni cua keken kun Yucua. Jo aryo ginywalo ni gipoka, lwongo gin Yoshua. Yoshua ojuko ceng wun kono i kine luka. Ma lweny okur ceng pe odire. Oa lweny otum. Muno tamo ka ka men yo. Ginywalo wa gipoka, muno poka. Town is power is town ma protecting your people. Ci dong Rwot cwa ni obedo loka karumba kabedo ma gilwongo ni Mutunda. Dok ma pe kono ma gilwongo ni Mutunda. Ka icito kunu inongo ni lamonyi lawi. Lamonyi lawi en aye atin pol lum ma laye. Ma mine oa ki polo, Rwot lum ma laye tye ka lworo lyec i yeya ma gilwongo ni karum pa cwa. Pe gilwongo ni karumba. Kulu eni kulu pa karum pa cwa ma dwaro lyec ki iye. Ka mono me Equatorial bene wilo lak lyec bot cwa. Nongo mono pud pe kany. Dok onongo cwa tye ki yeya ma gilwongo ni jegele. Ci dong dako otimme dako oa ki polo ni lur bino pye wi pii ka ogato ni I'm your wife ki polo ki cloud ki royo i cinge ci olum okwanyo odoko dako bon mere olum mere aye ki tongo ki tong bene dok i cinge en cak dyang ma en oa kwede i polo en odoto olum ki myero en olum odoto en ka olum odongo odoko rwot pa acwili weng Ma giwero ni, Ee, tera bot olum ma laye, olum rwoda ye ma laye, olum rwoda, we tera bot olum ma laye. Acwele weng dong ocito an olum. Obaka ka piny to gibino cito gang lagoro. En korona eni pa Lubanga. Ka icito bot lagoro ma naka wicamo. Gin mo ma loyo Lubanga peke. Ento wacwalo kor awok ki bot lagoro ma en daa naka ki polo. Wek ayero en ni twero acwalo oti ento lagoro wek konyo cito. Ci gitiyo kato konyo cito. Pingo pe icit bot korona pi korona? Aneno Ebola bene. Eh, Ebola bene ma guno neno aboro dwe apar 2000. Neno abongwen ma medo ceng Ebola cung cut. Ceng ma romo to ni ngat mo pe oto. Pingo pe icit korona ni eni? Gilwongo ni ngo? Eni gilwongo ni ngo? En korona. Korona icit bot lagoro. Moro kelo iye. Pien omedo wel jo ciling i gang lyel. Awaco ka maleng ma myero pe wukan. Dano oto limo donyo, dano oto limo donyo, bolo tye ni tye bolo Lubanga i ceng me lyel, kun in bene pe itweyo. Ci dong joni pe ye pi ceng, en accountability ma jami odwoko guwaco bota ka maleng ni acwalo gwel tekwaro ki pi cente. Kun lok ma an aloko tye lok ada, kiciko me cito cene, kidwok tekwaro ma an pud peya ato, ci ladii mo bino ryemo cwiny kany. Dano ogedo gedo, onongo an dong ot ma nene tye. Tekwaro weng pong i dyekal kany gibuto i dyekal ma atye ka timo research. Ma wun wuneno ni atimo research. Ci lok awilo dong oloko awilo mono kony pong i dyekal kany dok odongo acama. Odongo 75 i gang kany. Ma tye ka coyo ka timo research mutiyo acalo amo amo kany ci dong ot eni pe aketo i akon ot ma gidok i tekwaro. Ineno latinni ci aloko madwong mudonge dok wulubo i neno mukene. Atamo eni ka lapeny mukene dok tye dok lapeny ma cecek dok dong aloro. No, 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 waromo giko eni tin kany. Waromo giko eni kany. Wamito nino mukene ma nongo ma nongo in tye Ngok pida, walango. Bedo walango dong. Kula calo piny tye quiet. Ngat mo pe, dok bene neighbors pe. Aketo gange i poto me eka acel kena, ka imito dok ineno jirani dok tye wa eka aryo ka eka acel mabor inongo jirani kunu. Ki tung anyim kany dok romo nucu eka ci inongo jirani kany. Tung kany ni jirani tye poto me akwota pa eka acel inongo jirani tye kunu. Ci dong Tye dyere, cula maber adada. Dano weng ka gimito mako dano imako kunu. Akwota kany Ma wan apwoyo ba. Wan apino goli. Kidi tye adi aryo ka giumo wiye ka iketo lum i wiye, ki gweno ma gitimo kwede gweno matar nyo gweno ma obedo labwor nyo dyel ma labwor man aye kit ma man aye en Lubanga won ma Roman okelo ene. Pe bene amito lok kwedgi. There is not even a single side without the culture of Gibson. Given in 1937, ma mone omiyo pingo kilwongo ni Acholi kun an alwong nyabo wiya pingo? Religion. Acholi timo rituals, not me. Dano 75 obedo tek loyo ma mere piny. Only them I pay money to En konyo ryemo lok. Ryemo konyo acel. When Central Africa kilega en. Kana ni. Mali Bible talk of ever mama nagora agi polo. No ma chana ma. Erga de ma. En oryemo kony. Not me.